Stand up, stand up. Hey. Hi, Kare. Momo, Steve. Momo Susu. But it's cool, but you guys will just go in and line up to get food. They're getting food right now. Iwe sipwe kori ei ewin. Akkateres ne ika tiki. Minen ei ewin won echana, $60. What? Oh. Where's my ticket? Is mine there? Wait, I'm there. Where's mine? Where's mine? The three. The three? Yeah. Ti, pwe to pikiri mwanen eche. Of course, bro. Akora kei chok. Iwe, katena ika nampa 589. Oh. 589. 00. Oh. 52. 589 60 bucks. 0052. Amoro cash, Brian. Oh. 589-0052. Music, raba paru. Ifa Joey. 60 bucks. 589-0052. All right. Okay, music. Music. Come on, let's go! Kinisou. Carson a win ewe $60. What? $60? Woo! Okay, go get the mic. Of course, I'm on the mic. Let me take care of that. Hey, what was the last number? 52? That's all.